Psalam 4. Kad te zovem, čuj me Bože, pravdo moja, u tjeskobi daj mi prostor, smiluj se name i usliši molitvu moju. Sinovi čovječi, dokle će slava moja biti u sramoti? Dokle ćete ljubiti ništavilo i tražiti laži? Znajte da Gospod divno čuva svetoga svojega. Gospod čuje kad ga zovem. Gnjeveći se, ne griješite. Razmislite u srcima svojim, na posteljama svojim i utolite. Prinesite žrtvu za pravdu i uzdajte se u Gospoda. Mnogi govore, ko će nam pokazati što je dobro? Obrati k nama, Gospode, svjetlo lice svoje. A meni si dao u srce radost veću nego što je on imaju kad im rodi pšenica i vino. Ja mirno liježem i spavam, jer ti, Gospode, sam daješ mi, te sam bez straha.